Keuluhan kamoe di gampông bahwa nyang ka lheueh teurimong péng Jadup, ureuëng hana keunong banjir sama sekali. 20 droe teubiet nan inan di Pucok Alue Barat. Nyang keunong banjir, meuteumeung péng lhée droe. 17 droe teuk hana banjir. Kamoe meukaru teuk ureuëng tuha ka jak hai keudeh jak peugah bupati. Kamoe jak bak Pak Keuchik meupeugah surat lagée bak bupati yue. Han geutem tanda tangan. Maka jih kamoe meujak keunoe hana lé cara, payah jak keunoe. Untuk teubiet lom kamoe karu lom. Ya. Trok ureuëng droe keunoe kiban tanggapan Pak Bupati, Bu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah geusambot segot. Pak Geubing kong kawoe lah. Alèh nyan pih ada itangani bunoe ideh luwa kamoe jak cek data mandum pun na tamong, alhamdulillah na. Kita deungoe ideh gampông bèk neujak malèe teumantong, tak mita malèe nyan kon salah mandum nyan kon. Berarti alhamdulillah kok gèt layani kamoe. Mandum-mandum geuh ureuëng nyang na keureuja inoe. Oh, alhamdulillah, segot sambutan. Ya. Kamoe ucapkan terima kasih that-that kepada ureuëng droeneuh. Ya. Sehingga kamoe ka trok keunoe, neusambot deungon gèt, kamoe ka selesai ka lheueh meulapor. Kamoe lakèe idin.